Pankhani yathu imene timakambirana wiki yonseyi imene tikukambirana apa yokhuza akanema oyawula, lero ndafuna kugunda mbali yokhuza chipembedzo pamene papa. So you know kuti predominantly most of our followers they are Christians and Muslims. So ndigunda mbali imeneyi makamaka kuti chisilamu ndi chikhristu chimakamba chani nkhani yokhuza pornography. Then you know these religions they have different beliefs. Chisilamu ndi chikhristu zikhulupiriro zake ndizosiyana, komano nditaona nkhani imeneyi ndapeza kuti mawu ake 90% they are the same. You understand? Kupita ku chikhristu kuona pa topic imeneyi mawu amene akambidwa, kupita ku chisilamu mawu amene akambidwa, they are almost the same. Mind you, both chisilamu ndi chikhristu timene kuti they are Abrahamic faiths, zikhulupiriro zochoka kwa Abraham, root yake ilikuwa Abraham. So don't be surprised, msadabwe mukaona kuti zinthu zimene zikufananira. So ndiyambe ndi chisilamu. Surat An-Nur this fate ikukamba kuti tell the believing men to lower their gaze and guard their private parts and tell the believing women to do the same. Akutanthauza kuti auzeni amuna okhulupirira kuti nkhope zawo ziziyole pasi komanso abise maliseche awo. Akazi sapange ziti zomwezo. Why? Chifukwa chokuti chimene maso athu amaona chimalowa directly mu mtima mwathu and ndi zimene zimapanga corrupt mtima wathu nkuononga uzimu wathu. This after pamene popo kuchisilamu komweko ndinapezanso hadithi komano sindinakwanise kupanga cite the book akuti the eyes commit zina, which means maso amapanga chiwerewere and chiwerewere chake chimene amapanga maso chili mukuona, which means that you don't have to touch someone to cheat. Your gaze alone can be betray. You understand? Maso anu omwewo kuti muone mukwenda daka zanu kuyang'ana zina zake kuti maona ena ake sana vale bwino kuyang'ana kumwe kuja, it's regarded as cheating. And it's so even when no one is seeing you. Kutanthauza hata kama munthu sakuonani zimenezozo zili chimodzimodzi. So let's switch to Christianity. Pa hadithi pamwene mwake ndimayankhula mododomadoma because I had to translate it modo mwangamo in real time, so which I was having problems, but yeah, that's the meaning. Ku chikhristu uno ndeti kambeza Matthew 5 verse 28 imene kamba kuti but I say to you that everyone who looks at a woman with lustful intent has already committed adultery with her in his heart, which means that mkazi mukamuyang'ana ndi diso lina lake lokhala kuti matundu one mwendo umene uchani chani zimene zotanthauza kuti mwachitaka cha chiwerewerecho. You understand? That's deep. That's not surface level religion. It's God addressing himself to the world, and it's behind the doors because I know kuti maso athuwa chiwerewere chimene chimapanga maso athuwa, it's within our heart because ukakaza kuti uona zimene zijazi wamona ujayi nde I think the brain starts to translate zimene mmaona pakanema zija kumazika in real life ndi amene ujayi nde kuti pamene pajapa ngati mamona munthu amayi mamba umucho sanokha chovala nde apo mukuona kuti both uje ma scriptures onsewo zilankhulo zosiyana, zikhulupiriro zosiyana, zikhalidwe zosiyana akukamba chinthu chimodzi kunena kuti zinthu zimene zolakwika. And the habit is spiritual poison dressed up as pleasure. You have to understand the habit is spiritual poison dressed up as pleasure. Ndi zinthu zokuti ndingayankhule kuti chani ali munthu linganiza kuti anasi okusungira mpene kuphasa aja ndamene chifukwa chokuti iweyo ukamaziona you feel like kuti this is cool, this is normal, kani zikutere kumano muntimamo zikuononga weka. So let's step out of religion tikambe no zokhuza no science
Of course tinakambapo za mbuyo tinagunda apena pake ndi apapo I think tigunde the clinical world of research and brain scans. So Harvard University, the top university, inapanga study yokhuza pornographic addiction akanema olawula amene kupanga kukhala addicted ku zimezi zinaonesa kuti frequent exposure kuma content amene zimapanga shrink brain's prefrontal cortex kuti tikauphwanya ubongo tikauphwanya ubongo koma tikachosa ichichi chikalakasachi ubongo uku kulikapati kenaka kati makatchaka cortex. I don't know kulenga ti direction yangayi ndisakulakwisa komabe kamene koko ukamaonera kanema olawula aja zimapesa zoti ubongo wako ukupanga shrink ndithu, which means that performance sizikhala kuti ikusika. Mind you, cortex is the part which is responsible for decision making, for focus and impulse control. Decision making, kupanga chiganizo. Ngati ubongo wako mbali panga chiganizo ikonongeka. What does that mean? That means ziganizo zimeona mapange zizikhala zolakwika somehow, and focus izikhala kuti ikuchoka chifukwa apo nazo kuti cortex is responsible for focus. Which means that you're not just getting entertained, you also ukungosangalasidwa ndi zimene ziyazi komano ukupanga so liwaya ubongo wako kupangisa kuti zikhala weaker. And the neuroscientists call it dopamine hijacking, because every time you watch ubongo wako makhala flooded ndi dopamine uja, the pleasure chemical imene akhala ikamba mbuyo muja. So the more you consume, the less sensitive your brain becomes. Ndekuti ukamakhala ukuonera kwambiri ubongo wako umakhala ukuchepa mphamvu azizakagwiridwa ntchito. Eventually moyo weniweni stops being exciting. Moyo uja umakhala kuti wasiya kukoma. Prayer feels boring. Relationship imangooneka ngati yopanda ntchito ina yake kuti ungathe kuyigwira imangooneka ngati it's impossible. Chifukwa chani? You have only trained your brain kuti zipanga respond to one thing, which is fake pleasure, and and it's not just happening to men. Mu 2022 study imene inachitika inaonesa kuti pa nsikana mmodzi pa asikana atatu, asikana ake achisodzerawa amaonera akanema olawulawa kawiri nsikana mmodzi kwa asikana atatu, and that was 2022, of which we are estimating that by today the number is growing. But with it comes guilt, depression, low self-esteem, anxiety about real intimacy. Zimezi study yetu ikunena kuti pa asikana atatu aja mmodzi akuonera zimezi pafupi zimene zimapangisa kuti akaonera muja azizifira soyekha ngati kuti akulakwisa, kenako azikhumudwa, depression, low self-esteem, kenako paipa kumazionera pasi, kenako kumadankhawa ndi ubale weniweni umene ungakhale nawo ndi munthu wa opposite sex. So apapa mwamveramo, whether you follow Quran, kama masatira Quran, kama masatira Bible, kaino matine zilembezo sindisatira ndi masatira science, zonsezi zokupasani maoni agree kuti this is not just about habit. Izizi zikuononganso chikhulupiriro chanu, zikuononga focus yanu, sizikungoononga mzimu wanu wauzimu komanso zikuononga chani ubongo wanu. So sizimangokuphani muuzimu, zikukuphani mumphamvu, willpower ichi timati chikumbukumbu chimakupangisa kuti ugwire ka ntchito ina yake imene imakhala ikuchoka. Confidence yanu inuyo as a man ka as a woman, kuyeretseka kwanu kwa mumtima kuchipembedzo komanso mtendere wanu umakhala zokuti suli bwino. So zipembedzo ziwiri, modern science ukamba chinthu chimodzi kuti akanema olawulawa ndi zinthu zotani zosakhala bwino. Ndi excuse yanji imene ikupangisa ninu kuti mukhale addicted ku zinthu zimenezi? Ndi excuse yanji tanena? Ndiuzeni. You can find me personally ku inbox, number yanga manena 32106667, and this is not just about shame kuti kapena mwankhulanji zimezi. This is about awareness akuluakulu. It's about choosing to heal over hiding. It's about deciding about your soul. It's about deciding that your soul is more valuable than your screen. So let me know
ngati zikuthandizani, ngati video yakuthandizani, and let me know if you have a problem kuti inenso nditha kukuthandizani, because I've helped anthu angapo mbuyo and zinaoneka kuti zinthu zinatheka. So ngati mukuona kuti inunso ndi vuto lanu inuyo, mutha kundipeza ndikuthandizani. I'm always free kundipeza ku inbox. Ngati mwandipeza kuti ndili busy, I can just give you time tikumane tikambirane nthawi yakuti bwinobwino. Namba langa ndikubwereza so 9awiri 3210 667 imene pa WhatsApp or messages nthawi ina iliyonse imene mungakonde kuti mundiyankhule. Mukhale ndi tsiku lopambana. Osaiwala ngati kufuna kutipanga support pa channel chathu, komanso if you want to give us feedback, inamba lake so ndi yomwe 09awiri 3210 667. Mwakumana nonse.